Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa in kuntum fi raibin, wa in kuntum fi raibin," narekko pada engkako tu mennang mabata-bataiwi, narekko pada engkako tu mennang mabata-bataiwi, bata-bata, magai senaro ragu-ragu, "Mimma nazzalna ala abdina," iya pura kipaturungnge masse ri atakku Muhammad. "Mimma nazzalna ala abdina," iya pura kipanurungnge akorangnge masse ri atakku Muhammad. "Fa'tu bi suratin min misli." Papoleno mennang siddi sura iya sinrupa-rupaengngi ritu mutampaiwi. Papoleno mennang siddi sura iya sinrupa-rupaengngi ritu. Ya. "Wad'u syuhada'akum, wad'u syuhada'akum," namuolli pabbantu-bantummu, namuolli pabbantu-bantummu, namuolli pabbantu-bantummu, makae tulukko. Ya. Kemudian, "Wad'u syuhada'akum min dunillahi," rilennai Puang Allah Ta'ala, "in kuntum shadiqin," narekko pada engka memekko tongeng. Narekko pada engka memekko shadiqin, tongeng. "Fa illam taf'alu, fa illam taf'alu," narekko tengngengkako papolei, narekko tengngengkako papolei, "wa lam taf'alu," nennia deto mulle papolei, "Wa illam taf'alu, fa illam taf'alu, wa lam taf'alu," narekko tengngengkako papolei nennia deto mulle papolei, "fattaqun nara," pada niniri mennang api ranakae. Pada ninirini, pada etauni mennang api ranakae. Api ranakae, "allati waquduhan nasu wal hijarah," iya pada pappaddudduna rupa tau nennia batu. Pappaddudduna rupa tau nennia batu. "Uiddat lil kafirin," ripassade'engngi tau kafirin. Ripassade'engngi wawang tau kafirin. Nah, inilah artinya dari dua ayat ini. Narampe Puang Allah Ta'ala koe, makkeda narekko bata-bataki, ragu-raguki makkeda iyere akorangnge pole tongaga Puang Allah Ta'ala. Ya, tena toga Nabi Muhammad makkabua-kabuai. Tantangan dari Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala narekko bata-batai akorangnge, akkabbuano pale sura. Akkabbuani. Akkabbuani gere ayae. Naseng Puang Allah Ta'ala. Magi napau Puang Allah Ta'ala ero riolo, wettunna Nabitta maddakwa ko Mekkah, mega pasyair-syair. Iko manyedi passanja-sanja. We, medo itu makkabua. Kadero akorangnge nasaro toli nabacai Muhammad. Ada-ada to riolomi. Alenami makkabua-kabuai. Tantangan dari Allah. Narekko muasengngi pale Muhammad makkabua-kabuai, akkabuano pale sura. Ya, akkabua toni ayat. Ternyata berlomba-lombalah. Engka riolo yaseng Musailamah, ya okko Mekkah. Wah, melo to makkabua ayat. Wettunna makkabua ayat, napaddeppe okko Ka'bah ewe, nappa nabaca. Makkekkoe nasengnge, ilanti toka mancaji nabi. Engka tona ayakku. Nah, engka tona ayakku. Sisenna nabaca ero ayat ero menurut alena, ya, kaminang makanja. We, macawa maneng tauwe nataro. Ya, macawa maneng tauwe nataro. Ya, nasaba magai, iyaro ayat engka nabaca ro, ya, mappaddicawa. Nah, aga judulna ro? Unta. Makkeda koro pakkutanana, aga yaseng unta? Yasengnge unta malampe ikkona. Maloppo watakkalena. Makkeda tauwe, risseng moi tu. Ya, risseng moi tu yasengnge unta. Ya, mappaddicawa tu nabaca ro aya'na ro. Ya, magi nasaba alenami makkabua-kabuai. Ya, alena makkabua-kabuai. Tania pole okko Puang Allah Ta'ala. Magi nakkabua makkaro nasaba ero Nabitta nabaca ero aya, "Inna a'tainakal kautsar." "Fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Melo to makkabbu aya ero engka maneng RRR na cappa'na. Ternyata nabacai, wah, macawa maneng itu nataro. Magi nacawa tauwe nasaba, ya, mappaddicawa ro, iyaro aya'na ro. Magi nasaba alena makkabua-kabuai. Inilah salah satu contoh bahwa ayero engka nakorangi adalah semuanya wahyu dari Allah. Ya, wahyu dari Allah, adanna Puang Allah Ta'ala yang semuanya dari Allah, tania Nabi Muhammad makkabua-kabuai. Ya, makkeda Puang Allah Ta'ala kue, iko pale ragu-ragu ki akkabua no, tapi makkeda Puang Allah Ta'ala kue, de je simulle makkabbuai, pasti de mulle makkabbuai. Narekko pale makkuero, ya, narekko mukaperekiwi iyaro nasengnge Nabi Muhammad ro, passadiani alemu tama ranaka. Iyaro ko ranaka ro, pappaddudduna pi ranaka adalah tau wal hijara nennia batu. Manengka dua ye, tau sibawa batu? Magi nengka batu ko ranaka? Iyaro batu ero, ya, sininna pura nasompa-sompa te ko lino ye, iyaro matu ro yale pappaddudduna ranaka. Ka mega to sompa batu makkekue. Eko engka batu maloppo naita, inasisi makerra. Ya, ka makkuaro makkekue. Lettu makkekue engka mupa makkuaro. Ya, apalagi riolo. Iko engka maloppo-loppo naseng si makerre. Aju-kaju maloppo naseng makerre. Ya, salo malampe naseng makerre. Nah, gangkanna iyaro batue matu rupa nasompa tauwe, iputtama siseng ranaka. Yale pappadduddu api. Ya, gangkanna penai mega tau pene matu masuai ranaka. Magi nasaba tau sibawa api, tau sibawa batu pappaddudduna. Ya, aju tutunna ero. Aju tutunna ranaka matu tau sibawa batu. Ya. Ini adalah salah satu gambaran dari Allah. Sarekkuammengngi mateppe'ki, ateppe' bawanni, aja gaga bata-bata, aja gaga ragu-ragu tentang isi Al-Quran ini. Nasaba sininna ye, yang 30 juz ini adalah semuanya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.